Leáñez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente nos a titula nos tema Dunando Honor na nos baluartenan. Pasobra ku poko bia nos ta tende ku nos ta honra nos mes hendenan. I awe mi tin komo invitado dos persona masha speshal i masha kerí mes pa mi i mi programa i nos komunidat. Na kendenan di forma inmediato mi ta bay presenta bo nan. E promé invitado di mi ta un persona ku bos na mira den hopi programa kaba ku mi anteriormente pero den wak un trend kaminda nos ta pone nos televidentenan divertí kita nan stress I nan tabata keda pidi Lupe, nos ke pa bo tresé pa nos atrobe. Pero awe nos a tresele no den e trente sino den otro komo baluarte. Ta trata di nos kolega Argenis Huerta, kende ta di profeshon DJ na Radio Direct na dial 107.1. E ta tambe lokutor i presentadó di televishon tambe. El a wòrdu elegí e aña aki komo baluarte doble tantu di banda riba komo banda bou kos ku no ta usual i nunka no a pasa. I e bia aki el a haña e honor ku esaki ta algu nunka bisto, no? Argenis, bon nochi, bon bini huntu ku nos. Lupe, un felis anochi, danki pa e invitashon i nos ta ei mas tu klaro pa nos kombersá un ratu. Pero awe nan ta, nan lo ta ferwata kos pika pika, pero nos ta bin aki ku otro kos. Sí, sí, awe ta un tema, un tema di kual ku mi a sinti mi asina honrá, dòbel honrá, tantu pa di marcha di banda abou i tambe marcha pariba. Ta un kos asina grandi, asina bunita, ku di kual ainda mi por kabi kere. Sí, no, pasobra nan ta bisa ta pa promé bia un kos asina ki ta pasa, no? E ta pa promé bia di bèrdat, ose hopi bia ta saka un baluarte na banda abou i un baluarte pariba. E tin un motibu pues ku nan a duna un motibu válido, ku nos ta bisa, ku di kual banda abou tambe. Enton e kos di mas bunita, Lupe i na nos televidentenan, ta e aseptashon. Sí. I nan nos ta bai. Sí, ta p'esei mi ta bisa, bo mes a pensa algun bia ku lo bo por haña dòbel rekonosementu na tur dos banda asina aki? Lupe, i na nos Na bo televidentenan, edat yòn ku bo tin aki bo no, sa ha? ku nunka mi no por imaginá mi algu asina mes. Imaginá Ta bo. algu ku pa mi ta masha franko, nunka mi no a traha riba esei. Sí. Ami simplemente mi gusta lokual ku mi ta hasi. Mi gusta pa hende ta sinti bon, mi ke pa hende ta kontentu, mi ta kere Dios ta duna un don pa bai entretené hendenan apesar manera nan ta bisa te asta den mal tempu, nan ta bisa al mal tiempo buena cara te asta, ke me nos a gewoon perkurá pa hendenan gosa, pasa bon, tantu mi ta sinti na radio, na aktividat, mi satisfakshon máksimo Lupe i nos televidentenan, mi ta kere tur hende konosé mi, ora nan ta kontentu. Ami i mi crew ta kontentu. So mi ta papia semper di Argenis Huerta i mi crew, pasobra si no mi tin tur e añanan ei den e marchanan di karnaval. No, i esei ta bunita pasobra bo ta rekonosé ku bo ta un ekipo, osea abo ku bo hende. Loke mi ta bisa semper, ami sin mi ekipo di mi kamarografonan, mi direktornan, mi audioman ku tur mi hendenan, mi editornan, lo mi no ta kaminda mi ta. Ta e ekipo ta loke ku ta hasi ku bo ta yega na final na bo éksito, no? Asina ta. Asina ta. Exacto. Pues mi ta hopi contento y pues nos te pa nos conversa un rato. Sí, anto bo sa kico no, di con pa un banda mi ta mi ta sinti bo emocion y bo, con ta bisa, bo pasion pasobra cu ami cu diesocho aña tambe mi ta acorda nan haci un casting na Boneiru net un aña prome cu mi a bay Venezuela. Anto tabata tin, mi sa si bo ta kua rekonosido Wowo Discotheque na Boneiru. Claro, Awel discoteca nan hasi mas un, grandi. sí, nan hasi un un casting, nan ta tin mester di di dos disc jockey pa inana, pero tur mester a papia sinku idioma. Anto e tempo inana, bo mes sa, na nos miulonan nan tabata siña nos hulandes, spañó, ingles, frances y papiamento. Anto ami tabata tin ègt un pashon pa idioma. Dus m'a pas'el, osea, fluido pues, no? Anto e bida ei di di DJ ami sa bon bon ke cosa ta, e cosa ta pa mi tabata ègt bo sa lo máximo, no? Sí, ta bèrdat, ta bèrdat. I bon, ami ta bibi a diario, a tur mi fin di siman, sumamente aktivo, ta lokual ku hopi hende ta bisa, hopi bia un baluarte, Lupe nan ta duna un persona ku ya por ta hende aktivo mas, o ban rekordá lokual ku el a hasi, etcetera. Anto. Tiene keda un tiki sorprendí, Baluarte, mi ta hopi yòn. Exacto. Mi ta mucha, mi ta mas mucha ku kualke kamarógrafo ku tin kide, pero mas tard, mas tard hopi yòn, ke mi a kuminsá toka ku djes. Esei a yama mi atenshon hustamente, no? Ku 13 aña, algu ku a hala atenshon di organisashonnan, ku ora nan bai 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 tira bista riba tur e aktividatnan ku ta tin tur e añanan di tumba, di karnaval, mi a bisa e marchanan, e konsistensia di Miniteca Argenis Huerta den karnaval. Sí. Ku nunka no a salta. Sí. Nunka mi no a salta. Kuantu aña bo ta ta atras di otro? 30 aña, 30 aña. Imagina bo. Si nos lo ta tin COVID nos ta tin 32, e aña aki ku Dios ke nos lo ta tin 33 aña konsekutivo. Inkreibel, no? Sí. Ey, inkreibel. Ami tambe esun koko ku den 30 i 30. Mi ta kuadra desde Venezuela ora mi a bai pa dies dia, mi a keda pega kuater luna pasobra nan a sera fronteranan, mi por a bin. Ami tabata trahando desde anan mes, bisa nan tene bai ki tal programa, bai ki esaki bai esei pasobra ku mi televidentenan por mi sa ki dia mi ta bin bek anto mi por keda tantu tempu fe aire tampoko no. Anto tog bo sa e feedback di hendenan ku tabata tog sigui bo tog maske bo ta bin ku programanan ku bo ta ripiti loke sea e kos tabata great no. Sigur sigur. Ya si. Bon ami ta ami ta bisa pa banda abou tambe esun kos. So banda abou Mi ta kòrda ku m'a start ku mi mes grupo, enkele 30 i piko aña pasá, m'a start ku mi mes grupo, grupo VIP. Nos a bai sinku aña, anto e tempu ei mi mes ta DJ, ke mi mes ta tabata karpinté, mi mes tabata fèrf, mi mes ta hasi tur kos. Mi ta bastante, mi ta kere pa sali un tiki banda di mi tata, nos ta hasi tur de todo un poko. Anto despues m'a mira tantu trabou, mi tin ku gradisí pasobra esei ta importante. E famia ku a karga ku mi. Tabata famia Barranco, mi tin ku papia di nan, paso na nan e nan a sali bisiña den Coral Specht, a sali bisiña nan kosedó pa yuda kose. E ta un gran famia, tur hende tabata yuda, ta lokual ku semper mi ta bisa ku awor ku mi ta mes un tiki, ta e parti kaminda bo sa tur hende ta duna un man pa logra e meta òf pa bai pa e meta. Awor ku hopi bia e ta solo un kritika un tiki konstruktivo, pero Hopi bia bo tin e gruponan hende ta partisipante, nan no ta miembro. Un hende ku ta bisa bo sa, mi ta hinka mi skouder no ta importa ki kolor pluma tin, ni ki kolor e disfras ta, ta bani nos ta bai. Pero en todo kaso despues djei mi a mira ku e trabou tabata hopi pa e famia, so ta nan yuda mi i mi a disidí ku mi ta kuminsá toka pa otro gruponan. Kua grupo mi a kuminsá toka p'e? Hustamente di grupo Coca Cola ku ta grupo di banda bou. Ta úniko grupo ku tabata bin pariba i pabou. Pero salí fo'i banda bou. Es mas, e tabata desfilá pues su trahe djasabra, e mes e trahe ei te djadumingu. E tempu ei señora Frida, ke bas deskanse, anto e a dami oportunidat ei. Una bes ku mi yega banda bou, mi a bira muchi banda bou tambe, pasobra mi a keda bin, mi a keda bai tur marcha banda bou te hasta la fecha. Te fecha djabe. Pero bo sa kiko ta e kos bunito no, ku banda bou, apesar ku ta te na banda bou, ta a demostra di e hendenan masha talentoso, no? Ami ta bisa bo ku hopi orguyo, mi kas na Yantil wòrdu konstruí dor di un meneer di banda bou, señor Tircio Isenia, no? Ku ta e mesun hòmber ku a traha tambe Kooiman Zeelandia, no? Ke pa bo mira kon e kapasidat di un hende asina aki, i nan tabata tur e hende nan trahadó, osea, i banda di dje ya, mi tabata tin George Martina, diferente di banda bou hendenan tur ku ta ègt bo sa, anto bo ta mira ku hendenan ta ègt, osea, mi sa, mi ta mira nan hendenan simpel, sinsero i trahadó, osea, esei ta loke mi mira semper den hendenan di banda bou. E ta bèrdat. E último Shete añanan mi ta bayendo ku Grupo Libre pa Gosa, ku hustamente e e kabayero aki ta di banda abou. Increibel, ah. Johnny Royer, saludo pa famia Royer. Si. Nan ta di banda abou, e aña aki nos ta bayendo, ke men den e 30 añanan ku nos a bai, mi a bai ku su grupo shete, su ku mas tantu mi a bai kuné, nos ta bayendo awor ku Dios ke e di 31 edishon atrobe ku Libre pa Gosa. Increibel. Ku ta un grupo ku e e persona mes, e kabesante ta un amigo di banda abou. E hopi bon. Mi bisa i banda bou meresé. Sí, banda bou meresé pasobra mi ta bisa bo den un futuro lo bo mira kon banda bou lo bay bira pa Kòrsou. I e ta birando, Lupe, e ta birando. Masha bunito mes. Ku ta lokual Rincon ta pa Boneiru. Osea, antes tur nan ta enfoká riba playa, wèl, mi yu hòmber kuminsá ku un proyekto na Boneiru, anto na Rincon, anto loke ku mas mi a gusta di dje el a pone un Un poster asina grandi el a pone Rincon futuro di Boneiru. Obvio. Bo sa kon bon e rinconeronan ta sinti nan ke kos. Mi ta bisa no, ègt bo ta haña bo. bo ku tin ora bo mester, nos mester por kontra otro, yuda otro i bolbe bai bèk na e e kos di ántes, no? Tin algu ku mi tin ku bisa, bon, mi ta hañ'é pariba i pabou, esei ta miti importante pa mi bisa. Nos trayektoria ta pone ku hopi bia nos sa unda tur hende ta. Por ehèmpel, famianan tal, famia tal, nos sa unda tur hende ta, e famianan. Mi ta bai banda abou, por ehèmpel, praktikamente mi por bai sin kome. Awor mi ta bai mi por bai sin kome. So manera mi yega, ya den e prome famianan, ba kome. Ya nan ke na mi ku e kome, nan ke na mi ku e bebe, nan ke, nan ke malkriá mi. Ata si mi kana bou, nan ta malkriá mi. Bin sinta serka nos un rato na huerta. Sí. Ki por abo tin permiti? Mira, e kos ta bai. Pero e kos, e ta bai sinta un rato, e kos no ta bai muchu leu. Sí. Un, un, un abraso bo ta haña. Sí. Esei mi ta haña na banda bou, sigur pariba, bo ta sinti manera, ey, ta masha ora nos ta wardando riba bo. Sí. Mi konosé e ruta asina bon, den e sentido ku e mayoria ta hendenan ku tin nan Nan stalashi pa hopi aña, 20, 30, 40 aña. Práktikamente na nòmber mi sa unda tur hende ta. Ke mi mi hopi bia mi ta pasa mi ta menshoná na nòmber, famia tal, famia tal. Ata famia ta mi hende, enton esei mi ta kere ta yuda i ta duna ami tambe energia. Pasobra bo ta sinti manera nan ta brasa bo. E ta algu, un sintimentu, mi ta deskribí komo un abraso, pero ta algu asina bunita. Kaluroso. Kaluroso. Na momento ku bo ta sinti ku nan tabata manera wardando riba bo kier bo ta bin. Anto despues di temporada di karnaval nan ta bisa, oh bo ora bo trei ta bin, nos ta pendiente pa nos skucha bo bos, nos ta tende bo zonido, semper e ta bon etcetera. Anto bo ta ata sinti atrobe si mi baha abou praktikamente mi por kana. Pasobra mi bin sinta dal un koi kome serka nos, bo ta bebe, kiko bo ta But bebe? asina nos a biba semper Asina nos a biba, antes, Argenso. Anto bo tin un kos, bo ta bo ta un hòmber karismátiko, bo tin un bunita uitstraling. Nunka mi kono mi a konosé bo un kara será hamas. No. Mi tin mi konosé bo. Mi sa rabia si. Bo sa rabia? Si, si. Ai eso, pero ami nunka mira bo kara rabiá. Pero mi ta bisa, esei ta pone ku hendenan ta pega ku bo tambe, no? Si, si. Anto ya, mi ta bisa e parti ei bèrdat, nos di ántes nan tabata tin e masha hopi, osea, E merdia befo mi ta kòrda mi wela ta bisa mi hiba kuminda un ta hiba kuminda pa mi mi e bisiña nos tabata komparti anto ora ke kos a pèrdè hopi no Sí, el a anto pèrdè e dia ku mi a bini Kòrsou despues di tantu aña na Venezuela mi ta dis desviá un ratu esei tabata un kos ku mi haña mi hopi problema kuné pasobra na Venezuela tur hende ta bisa bo bin paden bin pasa bin bebe koki kiko hola mi amor komo estas so ami tambe pega ke kos ta yama tur hende hola mi amor kiko kiko Anto nan tabata pensa ora mi bisa, mi bisa un homber, hola mi amor, e ta pensa ta gusta mi, ta gust'é. Sí, ta riba otro kopo ta. No, mi ta riba otro trip, no, mi ta gewoon era un trip di cariño. Sí, sí. Hola mi amor, comendá bo, como estás cariño, Sí, sí. mi vida, o sea, e ta, ta nos forma di expresá Ta verdad. einan, no? Pero, awor si mi por bay un rato riba un otro un parti, e parti musical. Kiko musica ta pa bo? Bon, e ta mi bida. So, dado momento, Lupe i nos televidente mester hasi un eskoho. Mester a sali for di trabounan, lokual ku mi a studia, hasi tur eseinan, pa mi drenta hustamente den e den e mundu di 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 músika. Aunke ta foi chikitu, so ya, einan tin mi ruman tambe ku parti di músika, ta DJ, ke eseinan. Es mas, mi tata, ke en pas deskanse, tambe tabata músiko. Ta trompetista, kantante, e tabata den agrupashonnan musikal ántes. I te na grandi ainda e tabata praktiká. Nos ku ami, ya, ya, mi ruman nos ta DJ. Anto, mi ruman si ta gusta su kantamentu, ke eseinan, su karaoke ku su kosnan. Pero, Armando. Sí, sí, su ambiente. E tur e talento ta den di papa. Sí, sí, e cosa sali fi papa. Mi mama al fondo tambe tabata canta. Sí. Ke men, ami no bin cantante, mi no a drenta den e hanchi ei. Sí. Pero mi di, no, pa mi, pa mi canta, mi ta prefera reproduci locual cu ora canta. Y, pero, semper tabata biba den mi e parti ei, e parti di, di parti musica. Mi gusta e parti di entretenimiento masha hopi mes. Sí. Mi manera mi a bisa, Dado momento mi mester a scoge. So ma, ma, ma mi tabata den banco, mi ta si, mi tabata, esey ta cifras tabata mi cos, Sí. y mi mester a haci scoho. Mi mester Exacto. scoho pa locual cu ta mi hobby. Ta Mi pasion, bo hobby pasion. haci, haci mi trabao y esey ta e pasion cu mi tin. Exactamente. Osea, fo'i ki edad bo a cuminsa ta experiencia? Esei bo atrakshon pa músika? Bon, di semper, pero hopi bia dor ku bo ta chikitu, nan ta bisa, ah, ta kos di mucha, no? Pero ma ya ku diestres aña mi a kuminsá toka kaba. Hopi bon. Nan a bisa, bubo en kambio den diskoteka e tempu, Rosana Disco, mi ta den dieskuater, diestres, dieskuater aña. E ta bisa mi, no kana rònt. Hende nan si ferfelu kuné, pasobra antes diskoteka, binti un aña bo mester tin. Culpa tur diki alto, e ta bisa mi drenta den e hockey, no sal di kana kana bay bin. Mi ta corda. Mi ta keda kana bay bin toch, pero e ta bisa mi antes discoteca ta asina. Si, si, mi ta corda, pasobra corda bon dia mi ta corda cu cu ami tabata tin diesocho aña, anto mi mama cu mi tata permiti pa mi por traha nada mas djasabra cu djadumingo, mi ta corda djasabra, no gaña djabièrnè cu djasabra anochi y djadumingo tardi. Pero ku e kondishon ku difunto Toyan Evers, ku tabata e direktor ainana e tempu ei, ta e mester a buska mi na kas trese mi kas. Ta kuestion ku Lube por a bai su so bin su bo. Anto nada, nunka danki Dios mi ensiña ni bebe ni huma tampoko. Dus den e sentido ei, ya, mi a mira e lefe den kas. Mi mama ku mi tata nunka tabata bebe ni huma. Dus bo ta haña bo ku nan ta kada ratu ta trit bo, no? Bo nan ta mira bo di dje, manda tur sort. Pa negoshi di discoteca bende mi ta tuma tur, pero ta no rey tur e clase ta keda mi sa bebe no. No. Abo tin un hende en particular cu a motiva bo drenta den e area aki? Osea, bo a mira bo tata den esey, pero ta e ta esun cu a motiva bo tambe pa hacer of gewoon el a bini di bo mes pero no contesta mi despues break comercial bo ta bisa mi, si? Televidente, nos ta mas ora pa cumpli cu un par di compromiso cu nos a anuncia antes. Mi Jesus ta bek cu mas di nos interesante tema djawe nochi. Awe nos ta conversando cu Argenis Huerta. No bay, nos ta bin bek cu djis. Kòrsou su lider nobo, Gilbert Ricardo, un lider firme, pará den su sapatu, ku a demostrá i proba sin sinta riba e stul a hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Kapasidat, firmesa, liderazgo, vishon i determinashon pa logra. El a drenta den polítika pa abo ta mihó. Ban sostené, ban vota p'e. Kòrsou su speransa, Gilbert Ricardo. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Onche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Dunando balor na nos baluartenan. Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa nos kolega Argenis pero promé ku nos bai riba e kontesta di dje nos tin ku bisa bo televidente ku a yega e di dos baluarte ku nos ta sinta pa ku yen di gana di presentá bo pa bo konosele Keda ta mi amiga stimá del alma, doña Elia Isenia. Elia pa tur hende konosido artista, kende ta kantante, kompositor, kulturista, aktris, ta masha kos mes Elia ta hasi, no, na nivel nashonal, internashonal, tur kaminda e doña aki ta. E aña ke el a keda elegí komo baluarte Di nos tumba Curasaleño pa su sin fin di participacion y su aporte na nos festival di tumba pa 46 aña caba. No Elia, Elia bonochi, bon bini cu un bia mas. Danki pa invitacion Lupe, un bonochi na tur cu ta mira nos. Wel abo cu Argeni sa keda bunita man di otro Argeni. Si, ma ere bin cumpaña mesun cu cu Argeni. Si, si, Color, nos ta duna bida color, nos ta duna musica color. Bida ta color, color ta bida. Exactamente, no. No, e ami ke felicita bo y felicita Argenis tambe pa e reconocimento cu mi ta sinti mi echt orguyoso televidente cu ta dos persona cu mi tin masha na mi curason, mi ta stima masha a haña e reconocimento. Anto echt no, bosnan ta bendiciona den nomber di Jesus pa e cos aki. Danki, danki, danki. Awor Elia, mi ta bay un rato cu ne cu un pregunta cu mas sigui, cu ta cu si tin hende en particular cu motiva bo drenta den area aki. Pasobra bo a papia nos di bo tata ku tabata músiko tambe anto, pero tin un otro hende mas ku por ta por a stimulá bo? Bon, mi mi ta pone esaki ke mas bien esnan ku a yuda karga. Mi por menshoná nòmber di mi crew, mi esnan ku a di primera ora. Promé ke esei mi tin ku bisa den radiodifushon mes mi tin ku gradisí Ramfis Julia. E persona straño Ramfis Julia a bula dilanti di Armando, dilanti di tur hende ku pa pusha mi na radio. I ta pa kuminsá. Djei mi tin ku gradisí mi crew, Svenson Martina, Sheldon Valentijn, ku tabata di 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 esnan den promé den trinta i piko aña pasá, Elton John Sofia ku ta biba den Hulanda ya. I tur henter e crew, Brunca, tur e crew ku ta huntu ku mi, Gino ku ta entre tanto ta kolega na radio aki tambe i na Direct Media, Melo, tur e otronan ku sigur ta yuda karga e miniteca. Pero si nos kohe na inisio, mi tin ku bisa, mi ta konta un storia poko algun dia pasa na radio, mi a biba Venezuela mi tambe. Anto mi ta kòrda. E fama Huerta ta venezolano. Si, ta venezolano, spañó venezolano. Anto mi ta kòrda na mucha, mi ta papiando algu di mi ta tin seis aña asina. Anto mi ta kòrda e kas ta tin tres piso, anto na e piso ariba tin un azotea, anto na e azotea ta tin manera un renbak, renbak. Anto a straña mi ku den e renbak ei ta tin un radio. M'a bula den e renbak saka e radio, un radio, un radio trans, transistor, no, mi ta kere. Anto ainda mi ta kòrda e radio, mi ta bisa, de, despues di e radio ei, amo, amo kuminsá ta mishi mishi ku e radio. Seis aña mi ta tin, mi ke bisa kuando mi tin aki, seis aña mi ta mishi mishi ku e radio. Anto djei a kuminsá, mi ta kòrda, nos tabata tofa ku e radio, ami ku otro mucha den mi edat asina. Un señora a regalá nos un tocadisco. So den e casa ei ta tin, mi ta kòrda, un pick-up, lokual ku nos yama un pick-up, ta un mueble ku su radio, ku su kos pa toka LP, ku tur kos. Enton nos a mishi ku mishi ku e kos, enton na casa ta bisa no no mishi, no hunga ku e kos, no. Enton un señora ku tabata bini di bishita a regalá nos, mi ta kòrda esun ku el a regalá nos di nos, òf regalá nos tabata un blanku. Djei, tur kos di mi ta drei den asuntu di tokamentu. Ora bo bin biba Kòrsou, bo bin topa mi ruman ta disc jockey den top di popularidat. Ke men, pa mi tabata manera wow, ta kon, kon konsidensia, no? Laga nos pone asina. Pero djei el a nase, ke men sin mi sa ya mi a wòrdu elegí kaba pa mi drenta e mundu aki. Ke men, ora mi a mira e. E parti ei semper mi keda kòrda, mi ta bisa, mi ta tin apenas seis aña. Promé bia mi ta konta e bida. Hopi bon. Promé bia mi ta konta un tiki Pa bo mira kaminda un kos ta kuminsá sin ku hende mes ta pensa den bo bida, no? Sa, sin ku hende sa, bo no imaginá bo. Mi ta kòrda e renbak, mi ta kòrda e radio, mi ta tin seis aña. Increíbel, no? Osea, ku ta p'esei nan ta bisa ku loke ku drenta den un, bo mester wak bon ki bo ta hinka den mente di un muchanan chikitu, pasobra tur kos bon ku drenta ta keda di tur kos malu tambe, no? Tambe, korekto. Sí, awor. E Elia pa bo, kiko músika ta pa bo Elia? Músika ta un, laga mi bisa músika ta algu ku ta duna bida pa ami. Fo'i chikitu manera Argenis a konta di e radio pikòp, mi tambe a lanta kuné. Anto, pero mi a lanta kuné no ta tokando piesanan Krioyo, p'esei krioyo ora ku tin fin di aña bo ta tende tambú keseinan, de tumbanan bieu. Pero e radio pikòp ei tabata nos a pone long play, tin long play tin shete ocho, anto tambe tin 45, long play ta 33 i mei. Bon, anto ora ku pone e radio pikòp ei toka, Mi tabata tende cantando Quiero decirte lo que me gusta de ti Dos almas en el mundo había unido Dios E e piesanan ei mi tabata tende anto mi ta tin ku toka kitara riba nan ke men kore kore nan ta bisa kore traste. Bon kore balki riba nan. Anto esei a inspirá mi pa kuminsá skibi, pasobra mi tabata pone e e angua riba e e disko, skibi loke nan ta kanta, skibi, bolbe but'é bèk trobe, skibi, pasobra no ta tin kuenta di primi kòrda pa rewind. Bo ta kòrda to? Ke mi pone pone his'é but'é. Anto e kui ta duna bo bida homber. Dor ku mi ta toka kitara. M'a ripará ora luna ta yen, mi ta haña inspirashon di piesanan den menor. Hopi bon. Anto m'a komponé hopi piesa den menor ku ta pone mi, mi ta sinti ku mi tin gana di yora pa kosnan ku komo mucha m'a pasa den dje sin tin hende pa mi konta. Pasobra ora bo konta bo grandinan ta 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 ki falta bo? Esei esei ta bo straf. Esei anto por ta ta inhustamente nan a nan a straf mi, anto bo ta kòrda tur e kos nan ora ku mi dal e kuèrdè den menor. Músika ta bida. Músika ta pone bo yora, músika ta pone bo hari, músika ta manda bo leu, e ta trese bo seka, e ta duna bo e amistat. Pasobra ora mi a kuminsá toka tur hende di, Wow! E mucha ku nuku ei, e mucha ku nuku ei ta toka! Amistatnan a kuminsá krese. Te ku awor aki tin hopi hende na Kòrsou ku no sa ku mi ta mishi ku mi no ta un kitarista, mi ta un tokadó di kitara. No sa ku mi ta mishi ku kuèrdè. Te ainda. Anto pa ami músika ta bida. Manera den e kaso di Argenis el a e ta konta kon su tata tambe tabata tabata toka, tabata músiko. Awor den e kaso anto obviamente bo tin bo tata ta asina ta bo role model esei ta. Sí, sí, claro. sí, Bo ta sí. comprende? Mi tata ta mi role Awor model. den e kaso di bo mesun ku bo ta bisa bo tata ta bisa ku abo ta yu mas mahos pero e ta kemende su Sí, mas mas bunita, bunita. no? Sí. Kemen pa bo ya bo tata tambe tabata tur kos pa bo Mi den bunita tata, ku bo sí, kos. mi tata, mi tata, e tata toka kitara, enton el a siña mi. Sí. El a siña mi toka maraka, siña mi toka wiri, raspu. Bon, mi tata a siña mi, mi importa mi ta, mi ta zuiver, zuiver 100% riba nan, pero mi tin mas por ciento ku hopi ku no tene nunka un instrumento den nan man. Hopi bon, hopi bon. Awor Argenis, mi ke bai un rato ku Argenis. Kendenan ta bo artistanan favorito na nivel lokal i na nivel internashonal? Bon, ya ku nos ta den e temporada di di temporada di karnaval, mi ta kere semper ku hende ku skucha mi programa, mi ta kai lanta ku Boy Dap. En bas descanse, Boy Dap tabata tur kos pa mi, Boy Dap tumba, pa mi Boy Dap mester gana semper, mi a pleita pasobra Boy Dap no a gana, ke mi a zundra, mi ta acorda mi ta konta un biaha ta tin un biaha ku Ike a gana. Enton nan a bai celebra kai doble, nan bai te na kai doble bai bai zundra ku ta bon. Suma pa mi ta bai da pa gana ke me e kos tabata mi ta kòrda tin hamasha di miedu sa nan konosé mi ah trankilo mi si pero e manera e ta bon ke me si mi kue den e mundu di di tumba ta bai da anto klaro bo tin rèspèt pa tur so mi lokual ku semper mi a straña mi e simpel ke ta traha un tumba. Sin busca mucho leu, ke mi e letra ta einan. Awe pa colmo mi tabata papia cu e ta mi comper, mi bon amigo di hopi aña, mi yu mas grandi, mi sa little. Enton mi ta bis'e, mi ta papia di tumba amigo. Cu e cu Hendrik, el a conta mi den de aire asina aki cortico, pero amigo mi di, pero como es así, pasobra bo ta amigo di berdad. Ta hopi facil por traha un tumba amigo. Paso bo sa einan. Enton, ke ben, tin kosnan asina simpel, enton di boy pa mi tabata asina simpel, su tumbanan, manera haló, ta ken, ta karnaval, mi ta bisa, kon e bini por a traha, kon e por a bini inspirashon ei, pero ta un inspirashon ku hopi bia nos ta bai demasiado dip, ultimo añanan, ami ku el a papia diferente kos algun dia pasá, pero hendenan ta bai muchu dip, bai buska un kos ku tin bia e ta bai pèrdí. Pasobra e simpel ta ta di festival di tumba pa carnaval anto laga nos yama pa carnaval tabata idea pa semper e tumba cu mucha por a catch atencion el a bisa poco di si ta importante Masha importante pa tumba asina complica cu letra asina deep cu tin bia bo ta bisa tremendo tumba pero e ora di berdad El a perde festival, el a perde kaya, el a perde tur kos. Despues, wen a gusta letra, analisa letra, tremendo, ta bisa, esei tabata un señor tumba. Pero e por a gana. E por a gana festival di tumba. Ami, p'e parti di musika, mi ta gusta, mi ta un hende ku gusta ranchera Masha hopi mes. Ah, ta. Nivel internacional, cua ta, cua ta e, e, Javier Solís para todo el no mundo. Papia mes. Argenis, No papia. a mi tambe. Javier Solís. Javier Solís para todo el mundo. Payaso. Soy un triste payaso. Ah, Ah, ta. Mira Mi que no. voz. Vos sa Mi ta ken gusta a mi llora voz. el dia cu e hombre a muri ta ami. Homber, mira que no papia mi mes te Sí. Mi ta gusta ranchera. Awor mi ta bisa si, pero na radio no ta canta ranchera. So nos ta trahando un sistema, e berdad ta, e berdad ta. Ta un autocritica hopi comercial. Enton ranchera, e berdad ta, no ta comercial. Ke mehor si nos tin actividadnan etcetera. Es mas, segun mi no tin ni actividad ranchera masha tin. Ta nifica nos ta traha, mi manera di traha y entretene ta un manera comercial. Locual cu ta cumini y e ta comercial. Pero si bo papia di mi propio gusto, kico argens gusta, un muziek, no, ranchera, mi ke mendi un Javier Solís mi toca henter dia pa. Abo, abo, abo Elia, ki tipo di musica ta yama mas bo atencion? Cua bo ta gusta mas? Ami stima Seú, mi gusta tumba un bol, mi ta encanta cu tambú, pero ranchera cu balada y bolero ta mi bida. Ma, ma, ma toca ocho aña den un mariachi. Toca pa mi cria mi yunan. Toca canta pa mi cria mi yunan. Ke men ranchera Ta bo cos. Ta mi cos. Anto na cas merdi esne ki mi yunan ta awor ki nan ta haci cherchi un un ta bisa otro bo ta cora ora no sega merdi aki ta toca Yolanda del Rio cu kico pasobra mi tin pasobra mi tin cu train e canticanan pa mi bay ensayo anochi anto por ta nos tin toca. Ke men toca di mariachi ta ta pasa aki, pasa aya, pasa aki, pasa aya. E tabata mi medio di entrada. E tabata mi trabou. Anto tumba, m'a tende tumba fe chikí, seú m'a tende den kunuku, tambu mi tata tabata grita bisa bo, Tende ki Colá ta bisa! Tende palabra di Colá! Mi ta mucha enton mi ta bai oria. Mi ta bai oria pero tin kosnan ku Colá ta bisa ku ta mi tata ta so ta komprondé. Ma tiki tiki mi a bira beaku. Mi tambe kuminsá ta kapta kiko Colá Ku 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 petoi eseinan ta hendenan di hopi tempu pasá Tempu pasá ni tur, ta sí. kanta. Awo, awo, ya ku mi tin ku bai pa un break kombersá brevemente, mi ke hasi mesun pregunta na boso tur dos. Bos nan a sinti algun bes ku nan a duna boso boso balor den mundu musikal artístiko kurasaleño promé ku e fecha aki? Ku nos a? Nan a duna bosnan bosnan balor. Osea, den e mundu musikal artístiko kurasaleño promé ku e fecha aki. Bo abo eigenlijk a contesta mi en parte. Sí. Bo bisa mi hende nan tur camina nan ta nan ta busca bo. Sí, sí, e ta berdad. Nan ta e berdad ta cu mi no ta trape. Mi no ta busca un hende pa balora, pero bo ta sinti un hende ta balora bo. Bo ta sinti na momento cu hende e persona ta acerca bo, cu nan ta yega na bo, etcetera. Ke mi e berdad si traha si mi ta bisa. Ey, mi ta haci e mi esfuerzo pa mi Pa bo haña haña un recompensa. merito, un recompensa. No ami. Abo, abo Elia? Bo, ami nan a duna mi diferente bia, anto bo ta sintié tambe den públiko kon nan ta gaba e trabounan ku bo a hasi, sea pa bo mes Sí. òf pa ku otro pa hóben. Esei mas mi ta hasi hopi. Bo a haña rekonosimentu na Seú Nan a dediká kantadó mayó un bia na mi persona, ke men ta rekonosementunan ku maña, pero mi ta bisa bo si Lupe, e rekonosementu e aña aki ku Festival di Tumba tabata un kos grandi, muchu mas grandi ku bo gana Festival di Tumba. Esei. Hopi bon. Bon, na ki nivel lo bo ke mira e nivel musikal di nos tumba kurasaleño? Un tumba pa ami ku ta hala karnaval e mester ta algu fásil ku un mucha chikitu den su bòks ta bira e ta tende palabra ai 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 kant'é na su na su idioma na su manera di ekspresá anto e mester ta un tumba ku un hende grandi ku por ta su mente ta bayendo pero ora e mente bin bèk e ta kapta e tumba ku mesun palabra Mesun kos tantu ku e por e por ripitié, e por e por sera konosí ku e palabra, e palabra por bira familiar p'e. Pero asina bo ta bin ku un tumba ku tin shete koro, shete sinku break, e no ta un tumba ku ta ku ta kapta ni mucha ni mucha chikitu, ni mucha ni hende grandi. Ni hende grandi. Keme e pidi mi ke pa nan kambia. Pasobra si nan no cambi'é, loke cu tin awor aki no ta ni tumba. Ke men, esey ta un cos hopi duro cu mi ta bisa. Mi ta bis'é publicamente, mi sa den cuanto entrevista mi a bis'é. Anto mi sa cu tin hende cu no ta di acuerdo cu mi, pero ami no por, ke, ey no, e ta bon, e ta bon. Anto caba e no ta bon. Ke men, e tumba mester ta un tumba manera, hake den carnaval, hake, hake. Un mucha chikitu no kuminsa men ku nan mester bin ke tumba manera hake di e tempu ei, pero komprondé e mucha chikitu ei ta ku a te, a te, a te. Anto un hende grandi e e hake, hake, e hende grandi tambe ta kant'é. Bon, pero awendia e tumbanan no tin rosea. Anto tumba mester di oxígeno. Esei ta loke ku mi ta. Mi ke pa kas trese kambio pa nos tumba keda ku e nòmber tumba. Pasobra aki poko dia nan tin ku kambia e nòmber di tumba si duna un otro nòmber. Nos ta pasa un ratu Elia Argenis pa kumpli atrobe ku un par di kompromisonan komersial ku nos anunsiante. No djis nos ta bek televidente ku mas di e interesante programa aki. Keda ku nos. Kòrsou su lider nobo, Gilbert Ricardo, un lider firme, pará den su sapatu, ku a demostrá i proba sin sinta riba e stul a hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Kapasidat, firmesa, liderazgo, vishon i determinashon pa logra. El a drenta den polítika pa abo ta mihó. Ban sostené, ban vota p'e. Kòrsou su speransa, Gilbert Ricardo. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa Awe cu nos tema, dunando honor na nos baluartenan. Pesnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan di honor ta señora Elia Isenia y señor Argenis Huerta. Nos a papia un par di kos masha interesante mes di loke ku el a splika no Argenis ta un kos bèrdat berídiko. Awor mi tin un pregunta pa bo Argenis ku si bo ta haña ku atraves di añanan nos festival di tumba i nos karnaval a kohe un apogeo grandi den bai dilanti pero no kontestá mi pasobra bo mes sa Promé ku bo kontestá mi koki den lati ki semper tin un ku ta kompañá mi. Bo sa tòg di dje, no? Anto televidente ta den zeye ki den zeye ki mi tin e ta mi ponche Caribe. Ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Dile aña si compañía anónima. E ponche ku ta poncha tur ponche. Nos a bisa ke aña ki nos ta dale na papiamentu. Min ta huma. Ni min ta bebe, pero mi ta balia pegá pegá ku mi ponche Caribe. A dile años di Compañía Anónima. Awel bo mes a te bende te esaki te ponche ku ta dominá merkado mes mes. Esun ku tin e nòmber di Ponche Caribe pasobra ta e ta dominá Caribe i su fronteranan. Argenis bo sa bebe ponche no? Claro, e sigur. Kua di mi ponchenan bo ta gusta mas, e pistacho òf e regular? E regular. E regular? E regular, si. Bo ta casá, soltero, feliz? Mi ta felizmente soltero. Anto, ora e ponche mi ta casa. Ora e ponche caliente mi ta casa. Ke men bon sa hasi travesura ku mi ponche? Ah, claro. Bo ta hasi hopi travesura? Sigur no. Sigur, sigur. Nos no ta bay puntra ta kiko ta hasi Leo, si ta mucho homber bravo esaki ta. Elia, abo tambe ta gusta mi ponche to? Masha bisa mes. E lechi. E lechi, ese e lechi masha bisa mi gust'é. Si, awor mi ke e lechi, esei sin ta wòrdu abrí no? Esaki? Mi mi tin ku partié ku bosnan dos awe. Sí, mi mi ami ke mi lechi promé ku mi bai. Sí, ma ta klaro no. Ma tene ki pero anto kiko bo ta hasi ku bo lechi? Sepe. Boso boso Elia? Micho micho. Ay no, no por con mucha mujer bonita así que bo ta so Argenis. Imposibel. No, no, pero mi sa ku hopi ta bisa imposibel pero ta asina. No por ta bon ya ya. No, no, awor mi tin mi ponche banda mi nos ta mira nos dos. A ver ta kla, esei ta berdad, esei ta mi ponche y yo bo ta ayora den caso. Wel televidente ya bo tende no di Elia y Argenis tin mihó propaganda ku nos artistanan ku ta tuma mi ponche Caribe. Anto ku Arbon den tur supermarket na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia i Saba, nos ta haña tur tur produktonan di Leañez i asta na Hulanda i Merka manera nos ta bisa semper, nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leañez i Compañía Anónima. Mi te pone na final nos ta bai sipe ku bo bo tende. Masha masha bo ta bai sipe. Ay Argenis. Abel, Argenis mi hasi un pregunta di si bo ta haña ku atraves di aña na festival di tumba i karnaval a kohe e apogeo grandi pa bai dilanti. Na popularidat, na asistensia, mi por bisa ku sí, pero mi ta kompletamente di akuerdo ku un parti ku Elia, señora Elia bisa den e kaso aki. So e festival, e ta manera, mi tin impreshon ku nos tin un festival Tremendo si. Y mi no ke kita merito enton mir'é constructivamente. Nos tin un festival cu ta bon pa e festival den e Festival Center por ehempel. Un competencia sano, bon na nivel altisimo den e festival. Pero cu e ta, bo tin cu realmente relacion'é cu e carnaval, segun mi e nana el a cuminsa perde forsa. Mi ta papia, manera ta bisa kla i raspá. El a kuminsá pèrdè forsa eifó. El a pèrdè Dikon bo forsa. ta pensa? Atrobe e e tema karnaval, mi mi ta komprondé pasobra nan a trese dilanti pa nos no keda mará si e reina Prince Pancho ku kiko ku e korona, mi ta komprondé. Enton a bin otro temanan den e tumba ku ta okey, pero ora nos bai ku e parti di E músika mes, e areglonan ekstravagante ku nos artistanan ku bai studia bin bèk ku un par di areglo ku manera el a bisa ku un kantidat di brek e ta deslusí na momento ku bo tin ku bai baila, bail'é awor. Na momento ku bo tin ku bai sigui e tumba awor. Sea gana òf no, si bo no hay un tumba, bo tin un marcha, ora bo no sigui un ruta di shete, ocho kilometer, bo tin por lo menos un seis ora riba ruta, Ta kasi imposibel pa bo volg e tumba ei. Ta manera ta un road fire. Enton bo no por ke baila un road fire. No ta existi pia pa baila un road fire seis ora largu. Ke bo mester tin e pau e tumba un tiki mas pausá. Ku ta hala e rosea. Ku ta yama bo pa bail'é trankil. Enton mi no ta bisa ku road fire no. Es mas nos tin road fire festival. Unda e ta? Sí. E no ta existi mas. Ya. Paso, dado momento, e hende ta bisa, e ta demasiado. Den bida no, amo a siña un cos, den bida tur cos mester tin un balansa. Sí. Ke men, sea ta haci algu pa bo bisa, epa, nos tin e tumba pa carnaval, ento e tumba pa participa, gana e competencia den, den e festival di tumba. Yes. Haci un diferencia, un distincion, ento hende ta comprende y biba, ah, bo ta haci dos cos. Sí. Pasobra pa marcha e ta un tiki dificil. Hopi difícil, Argenis, laga mi corta bo no. Tumba no ta cos pa wapa riba. Tumba no tin ritmo pa wapa riba. Bo ta wapa riba seú. Sha, sha, sha. Tumba no ta lastra pia. Pero como e carnavalistanan. Seú y simadan, no? Simadan tambe, si. Boneiru. Ta lastra pia. Anto e karnavalistanan ta pidi koma apurá. E tumba ta bira mas anshá. Pasobra nan ta keda dja, dja, dja. Pasobra karnaval no ta di e pueblonan ingles. Nos a adapt'é i adopt'é e karnaval. E karnaval ta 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 stil pan ku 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 kalipso, raka taka raka taka taka raka taka. Awor e tumba, nan mester a adaptá e tumba pa hende por wapa ariba, paso lastrament'i pia ta marcha ta wapamentu. Marcha ta marsher. Ra, ra, kakata, ra, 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 esei ta marcha. Pero ora bo ta papia di wapa ta lastra pia bai. Bo no por lastra pia ke tumba manera ami ta bin kuné. Anto e tumbanan di awendia nan ta pone nan di tal manera ha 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 pa nan por bai un tiki pega ku road fire. Esei ta esei ta tuma lugá. Anto e renta tumba mas. E ora tin otro nòmber mester traha p'e. E no ta tumba mas. Bo tin ku bin ku un tumba òf nan tin ku bin ku festival di tumba anto pone un otro un ritmo hala e karnaval. Mi ta kere bo traha mas hende na karnaval tambe. Pasobra e tumba ta wòrdu toká den karnaval pero no tantu manera un road fire. No tantu ke men e pidi mi ta bisa pakiko tin ku bin ku festival di tumba no festival di tumba krese festival di tumba tin kosnan bon ayera den mi den mi ora ku mi ta konta mi ta mi ta den mi historia mi ta konta na bèrdat mi konta esaki kon festival di tumba un rònchi tabatin riba ensenario ku ta den rònchi e kantante tin ku para kanta sin mishi ku e mic. Ama pasa den. Bon por a mishi ke Mike. Dikon? Ta ta nan regla ku bo sali pa e rondó di e sírkulo ei pa pèrdè punto. Montaña. Te mento un delanto tin den festival di tumba ku bo ta kore ami ta mira ora mi ta bèk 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 pa tras bira di banda eh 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 bira di banda Tur bai e tur dilanti. e e e gri e grupo de e bailarinnan ku tin na banda ku Ami tur no esei nan. gusta obi bailarina pasobra obi bia ora ku mi bisa Mi no mi no por mira Argenis ku mi ta bisa e ku nan ta bai abou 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 bo ta mira muchanan su kabes den laira ta balia Kontradiktorio. Pero magaña Si ta bèrdat ta bèrdat. Ta konan ku a pasa den. Si. Ke men nan ta brua ami so ami ta tip ta fiskel un be. Si. Ku mi bisa E e nan ta bai abou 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 bo ta bini muchacha esnan aki ha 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 den laira e e no ta kuadra Exactamente. Te tin kosnan ku ai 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 Lupe bai invita mi den programa mi mi kier sa mi ta e pia di chincha homber mi tin fo mi ta kere un bia banda pia di chincha pero un bia un banda bo ta educa hende tambe Exactamente. Pasobra bisa e e Ma bali pa mama Eli, pero mama Eli nunca un bisa nos, pero mi ta bis'é nada. Sí. E momento ei, tin si ku mi a reklamá. Ma, ma bo sa no, bo sa no, ku ora ku bo bira, ku bo splika kos, ku bo bira eksihente tur ora bo ta logra ekselensia. Wèl, hendenan mester tuma e, e programa ei komo kosnan di opinion di bosan komo krítikanan konstruktiva. Asina Awor, ta. Krítika nan, nan ta konstruktiva ta. hasiendo mi siña ku nos tempu Prácticamente acabando. Mi ke haci un par di pregunta cu mi tin brevemente, pero masha cortico mi Tuma mester papia contesta hopi, nan. No, no, e ta bon, paso bo, si bo no splica hopi, esun ta einan no ta comprende. No. Brevemente, Elia, cua ta pa bo e diferencia entre e celebracion di Seú y Carnaval? E celebracion di Seú y Carnaval? Aha. Ora bo, ami no ta un hende cu ta stima Carnaval. Ke men, e ta straño pa hopi hende. Pero mi wow mi ta ocupa jet mi ex mi ta wak carnaval e no ta Elia Sí. pero Seú si Sí. Bon ke men esei den un otro un programa mi Bo ta ta bay splika conta mi esei. e dicon ah pasobra bo ta sinti bo esei ta di nos. Sí, sí, sí. Argenis Argenis cuanto aña bo tin tabata haci radio? Radio mi ta bay haci 30 aña di e prome ah e chiste ta pasobra mi a drenta na Direct Media dia un bia dia prome di april. Entende nan kere ku ta wega. Un wega, un mop. Anto mi tin mi kolega, nos kolega direktor Yashmin, ku pas deskanse, Chaco Castro, nan drenta hasi mi promé kombersashon den notisiero. Ora fin skapa mi kere bisa un kos, papia. Anto esei a Pues muy pronto 30 aña. 30 aña. Y por cierto, no mi ta ke aprovecha agradeci publicamente nos colega Radamés Santana, no? Ah, tremendo. Pa a yuda colabora pa haña moda di tuma e warda over di Argenis, pa Argenis por ta hunto cu mi Sí, sí. den e programa. Danki, Oh, danki, e, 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 e colegialidad y mi, mi ke mira semper den tur hende. Que Dios te bendiga, Radamés. Awor, mi ke haci otro pregunta. Bisa mi, Elia. Por favor, laga mi bisa esaki publicamente. Sí, ok. Por ta Yasmin mes no ta corda, pero ami no ta lubida nada cu hende haci, ni malo cu mi ni bon. Ya. Mi ta kòrd'é. Dia 31, ku ta mañana Dios ke di yanüari, ta hasi 34 aña ku Yashmin Pinedo a yama mi Doña Elia. Ah, si? Anto p'esei hopi ta yama mi Doña Elia, por nan ta kòrda. Ke mira mi mi ta kòrda, ami si ta kòrda. Mi ku ne dos a traha na radio, mi kurpa ta ku e rel awor aki. Sí, pasobra pa e Mi ta momento spera ku DJ tambe lo ku e mi un rel ku di mi. Dia 31 di yanüari nos a traha na Radio Kòrsou FM, el a keda bisa Doña Elia ku su stèm, Doña Elia, Doña Elia. E Doña Elia kana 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 ta hopi Te keda ta keda te awe. E a duna mi e nòmber dilanti Di Doña Elia. Di a mi danki, mi ta spera ku lo kòrda. Tin tantu ku na su kabes, pero mi ta e tin bon mente si, bo tende, e ta kòrda sigur. E Virgonan tur ta kòrda, ku e no ta kòrda ora si. E tin otro asandant, manera Kali ta bisa, e tin otro asandant. Sí, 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 sí. Awor, ami e por e por dònde ròp mi kada rato di su rato, Lupe dushi, ku ta? Ranka mi orea, ma di su rato nos ta meun ku otro ku otro. Awor, dor mi tempu manera mi bisa bo ta kabando. Elia, brevemente, unda bo ke mira nos futuro generashon, e futuro generashon di nos hubentut? Unda mi ke mir'é? Den manteka, den bon. Den bon mi ke mir'é. Mi ke mira nos hóbennan hasi investigashon di parti di nos kultura. Mi ke mira nos hóbennan krese. Mi ke mira nos hóbennan den man di hustisia. Mi ke mira nan dòkterá, mi ke mira nan ku sabiduria. Kiko ta un sambar kunto kiko ta un sandalia? Nan mester tin e amor ei i e sabiduria ei. Paso hopi no tin'é. Anto ku nos hopinan no tin e sabiduria di palabra na papiamentu, e no ta patriotiko. Anto esei ta mi doló, no tin patriosismo aki. Aki nan. Ami ta bisa bo ku mi ta keda ripití te na fin. M'a wòrdu traha na Aruba, m'a nase na Boneiru, m'a biba na Venezuela i m'a stima Kòrsou. Mi stima tur si, no? Pero mi tata siña mi bo mester ta di e pais ku bo ta kome su pan. Anto mi ta bisa ki mishi mi ta na Kòrsou, anto mi ta papia malu den yu Kòrsou, no? Anto mi no ta yuda yu Kòrsou pa bai dilanti. Ta p'esei mi ta duna awe públikamente un gradisimentu na tur e hendenan di tur e kompanianan ku a duna mi e konfiansa pa mi por a duna mi kursonan di mehoramentu personal, relashon humano i servisio na mas di 3500 hende aki na Kòrsou, no. I semper mi a bisa, no ta eksistí hende bobo na mundu, ta eksistí hende ku no tin dominio di e materia ku e no ta a ehersé. Anto ami tabata rabia ora mi bisa mi ku yu Kòrsou ta bobo, mi ta bisa yu Kòrsou no ta bobo. Bon por bisa un hende ta bobo si e no ta. Si bo no a siña hasi un kos, no? Claro. Mi ta bisa, si bo ta un dòkter, bo no mas sabí ku ami, ku ami ta un aktris, no? Bo tin dominio di bo materia, ami tin e di mi. Mi laga nos ban siña di otro. Anto. Zapaté na su zapato. Sí, i ademas den bisa bo puntra no, Elia, hendenan tin bèrgwensa di puntra aki nana. Anto ami tabata siña nan den mi kursonan, todo lo kontrario, esun ku puntra televidente ta pasobra e ke amplia su kapasidat di konosimentu, ta pasobra e ta inteligente, juist e ke bira mas inteligente. Ta riba puntramentu mi tin mi sabiduria. Bo ta komprondé ke menos mester bo puntra. puntra mas bo sa. Exacto. Argenis, ki konseho abo loke tin pa nos hubentut? Bon, praktikamente Elia a bisa, pero studia, ekipá bo mes. Ta hopi importante. Ento, manera mi a bisa mi yunan tambe, hopi biaha nos tin e pensamentu den Caribe, un tiki lokal, Abo bo ta hoben, ay no disfruta di bida, gosa, fiesta, paranda, etcetera. Pero si nos wak, hopi europeo ta net contrario, no? Europeo, nos ta mira aya algun europeo cu cincuenta y pico aña, nan ta, nan ta practicamente pensiona, no? Fei trempan. Pero bo mira kico nan tin, locual cu nan ta yega na dje, pasobra nan a percura na e miho temporada, epoca di nan bida, nan a percura di traha. Di studia, traha, ekipá nan mes, fortifiká nan mes pa e parti ei ku awe nan por disfrutá, ku apenas sinkuenta aña nan por disfrutá di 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 lokual tur lokual ku nan tin, tur e rikesa etsetera. Exacto. Ke men no, e parti paranda, goso ta masha bunita, pero tenés un balansa, e palabra balansa trobe riba e parti ei, enton ekipá bo mes, studia, ekipá bo mes pa bo mira mañana ku Dios ke ora bo, bo no mester bira despues di sesenta aña òf awor ke ta bira kasi setenta aña, Bira pensionado cu practicamente bo no disfruta di nada mas. Nada mas. Awor tin un cos masha importante so na mi director Beltré bisa mi dies bia mi tempo a pasa e cu Herman Ramirez e un un contesta so si of no pa e hoben cu ta mira pa e adulto cu ta mira pa tur cu ta mira. Dios ta importante den su bida pa e resultado di bo éxito den bida? Sin Eh, no, Dios a no mi, tin nada. Laga mi kontestá kòrtiku. Dios ta Dios, ta Dios tin mi ku rosea, Dios tin mi ku mi sabiduria i kada, kada viktoria ku klòk den mi, den mi bida ta Dios. Amèn. Abo mes bos? Mi ta un fiel kreyente, boso ta mira mi ku mi por bis'é, boso por ta tur hende sa, mi ta tur dia mi ta bai rudia pa gradisí pa kada dia, no. Pa mi ta un milager diario di por lanta tur dia di nobo i hala rosea. Amen, amen. Asina mes Dios bendiciona bosnan. Amen. Echt keda bunita manera bosnan ta di paden i pafó i hopi hopi danki den honra mi awe ku bosnan presencia pasobra televidente pa mi tabata echt un honor di tin dos di nos maravioso baluartenan i masha masha danki di parti di mi programa tambe na tur esnan ku a eligi bosnan komo baluarte pasobra bo ta mira ku nan echt a duna honor na ken ta merece e honor no. Masha masha danki na bosnan tambe. Y pues asina aki nos a gana final. Danki un bia mas di acompaña mi. Dios bendiciona bosnan. Un danki tambe na tur tur nos anunciantenan televidente cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maraviyoso ekipo tecnico pero vooral na bo televidente cu un bia mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pasa un feliz anochi. Dios bendiciona bo. Y ricibi un dushi sunchi en di sabor curasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Y pa bosnan den bocht. Mua! Te despues. Bakeche, bakeche. Ah, abo, abo. Anto nos a ban kiko ke pa lechi di e. Leañez y Compañía Anónima a presenta De Frente cu Lupe.